Pakon tuan peugah lagée nyan? Karena tanyoe nyoe mak le that-that di Aceh nyoe na nyang peugah hareuem memperingati Maulid. Contoh di Banda Aceh, hareuem memperingati Maulid karena watée udeb Nabi golom na memperingati Maulid mak. Meunyoe memperingati Maulid hareuem, beuet 30 boh joh nyoe hareuem cit. Karena yoh mantong udeb Rasulullah golom na Quran nyang lagée nyoe. Quran mantong meutuléh bak batée, Quran mantong meutuléh bak kayée, Quran mantong meutuléh bak kareueng-kareueng, Quran mantong meutuléh bak kulét-kulét kibas. Alheuh wafeuet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barô geupeusapat ayat Quran lé Umar bin Khattab, geupeugét lagée nyoe 30 boh joh mak, geujok biaya lé Saidina Utsman. Meunyoe memperingati Maulid hareuem, beuet 30 boh joh pih hareuem cit. Nyang keudua, hareuem seumayang beurjamaah bak meunasah. Karena yoh mantong udeb Nabi golom na meunasah mak nyang na meuseujid, peue pasai tapeugét beurjamaah bak meunasah, seudangkan watée na Nabi golom na meunasah. Nyang keulhée, hareuem peusaidina keu Nabi, i Beureunuen na, i Matang Geulumpang Dua na, i Bireuen na, i Banda Aceh le, leubeh le. Di sampéng ulôn tuan, hareuem peusaidina keu Nabi, karena Nabi hana geukheun keudroe keu saidina. Bak siuroe tanyoe geuundang lé camat u kantô. Ôn trok keudeh u kantô geupeugah, geupeudeuh Pak Camat geupeudato. Lôn undang droe-droe keunoe mak dan ayah, lôn keuneuk langkah u Tanoh Suci Makkah. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn keu haji nyang mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe. Cara geuyue meudoa lé camat, neumeudoa keu lôn, lôn beujeuet keu haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe. Tabeudôh di tanyoe tawoe rumoh lheueh taseumbahyang Maghrib, tameuratéb 200 goe, barô taleueng jaroe talakée doa keu camat. Cara talakée doa keu camat kon lagée geuyue bunoe, i camat neumeudoa keu lôn geukheun. I tanyoe kon lagée nyan bak tameudoa. Lheueh taleueng jaroe, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, neubri hai po beuseulamat Bapak Camat, geuneuk langkah u Tanoh Suci Meukah, beujeuet geuh nyan keu haji mabrur." Nyan ka salah doa mak. Karena camat watée geuyue hana geuyue kheun keudroe keu bapak, nyang na geukheun camat neumeudoa keu lôn. Peue pasai geutanyoe takheun bapak keu camat? Peue pasai tanyoe takheun bapak keu keuchik? Peue pasai tanyoe takheun bapak keupada mukim? Wajar takheun bapak keupada keuchik, walaupun aneuk miet baroe, karena ureuëng tapeutuha lé geutanyoe. Wajar takheun saidina, wajar takheun keupada mukim bapak, wajar takheun keupada camat bapak, ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Maka hana salah tanyoe kheun saidina keu Nabi, leubeh wajar tanyoe kheun saidina keu Nabi. Nyang keu jeuet geupeugah lé ulama jameun, nyang peurtama meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée meuhana tabeuet iéleumé tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet meuhana tabeuet iéleumé manték, ék-ék pih tatoh lam tika. Maka geubeuntuklah tuha peuet lam gampông, tuha peuet hana i Jakarta, tuha peuet hana i Medan, tuha peuet hana i Malaysia, nyang na tok dalam nanggroe Aceh nyoe mak. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat itu? Jawab bahwa tuha ampat itu ilmunya harus ada ampat. Pakon geuboh nan tuha peuet di Aceh mak? Seudangkan tuha peuet geupiléh 12 droe. Pakon hana kheun tuha 12? Alheuh nyan tuha peuet geupiléh 10 droe. Pakon hana kheun tuha 10? Kenapa dinamakan tuha ampat? Peuet boh iéleumé. Nyang peurtama meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Tauhid nyoe salah saboh kitab nyang geukarang lé Teungku Syiah Kuala, Teungku Syekh Abdul Rauf dalam Meuseujid Raya Langsong mak. Ulama Aceh geukarang saboh kitab dalam Meuseujid Raya Langsong nyang beunama kitab peureunah tanyoe beuet, Masailal Muftadin li Ikhwanil Muftadin. Masalah nyang phon keupada rakan nyang phon, nyan basa Aceh. Nyan salah saboh kitab nyang geukarang lé Teungku Syiah Kuala dalam Meuseujid Raya Langsong, yaitu Masailal Muftadin. Jinoe di Meuseujid Raya Baiturrahman mak, rasa-rasa kitab kuneng nyan rab hareuem bak beuet. Kamoe muna beuet lam Meuseujid Raya sibuleuen sigoe. Kamoe lakée Meuseujid Raya untuk beuet muna, rab-rab han diidin mak. Diidin dudoe bak uroe Minggu di awal buleuen peurtama. Tapi meukipaih angén hana soe peudeb mak, dianggap beuet kitab kuneng nyan hareuem. Padahai Masailal Muftadin nyang geukarang lé Teungku Syiah Kuala dalam Meuseujid Raya Langsong. Óh talop bak masaila nyan bak halaman peurtama peue atra meutuléh, soal, kata-kata ulama Aceh indah that mi, indah that-that ayah. Ulama Aceh geutanyong keudroe geuh, geujaweueb keudroe geuh, geuyue deungoe sagai bak geutanyoe. Peue atra meutuléh bak masaila nyan, soal, jika kita ditanyai orang, apa arti awaluddin itu? Jawab bahwa awaluddin itu ma'rifatullah. Nyan kata-kata Teungku Syiah Kuala. Geutanyong keudroe geuh, geujaweueb keudroe geuh. Óh taboh bahasa Aceh, miseue geutanyoe itanyong lé gob, toh asai-asai agama? Jaweueb, asai-asai agama turi Tuhan. Meunyoe gohlom taturi Tuhan, gohlom taturi droe teuh. Meunyoe gohlom taturi droe teuh, gohlom taturi mak ngon ayah teuh. Meunyoe gohlom taturi mak ngon ayah teuh, gohlom taturi gurée. Meunyoe gohlom taturi gurée, gohlom taturi Allah. Gohlom taturi Nabi. Meunyoe gohlom taturi Nabi, gohlom taturi Allah. Meunyoe gohlom taturi Allah, umu kana 60 thon, soe geukheun, geuboh nan pungo. Nyan bahasa masa ilal muhtadin. Teungku Syiah Kuala bak siuroe geuhôi sidroe Teungku Imum. Hai Teungku Imum, nyang toh Tuhan? Geujaweueb lé Teungku Imum, Allah. Ka salah tamarit. Tuhan kon Allah. Nyan bahasa Teungku Syiah Kuala. Meunyoe dideungoe lé ureuëng deungoe, lé ureuëng jinoe, peue ikheun maka peugah Tuhan kon Allah. Astaghfirullahalazim, la haula wala quwwata, meunan pép-pép laju. Meunan cara pép-pép awak nyoe lawét nyoe. Banda Aceh. Tuhan kon Allah. Soe si Teungku? Allah nyan nan Tuhan. Nan geuh Tuhan Allah nyan. Nyang Tuhan toh? Lagée ulôn tuan, ulôn tuan manusia. Nama manusia Teungku Abdul Aziz. Tuhan bukan Allah. Tetapi Allah nyan nan Tuhan. Nyang Tuhan mana sih? Tuhan pat geuh, Tuhan peubuet geuh, dan Tuhan kiban cara geupeugét donya nyoe. Tuhan kiban cara Tuhan meungieng, kiban cara Tuhan seumiké. Nyan Tuhan kon Allah. Allah itu nama Tuhan. Nyan bahasa tauhid karangan ulama Aceh mak. Nyang keudua, meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Fiqah nyoe soe beuet? Peulisi mak beuet kitab fiqah. Aneuk-aneuk muda Aceh keuneuk tamong peulisi, jak beuet kitab fiqah ilée. Jangan coba-coba masuk peulisi sebelum membaca kitab fiqah. Karena pakon? Fiqah nyoe menyangkut dengan hukum. Kadang-kadang le adik-adik geutanyoe tamong peulisi, ikalon rumé gelek lhée ôn. Cok aneuk muda nyang mé gelek seumpom lam peunjara. Cok gelek piep keu peulisi, nyan kon hukum. Ikalon aneuk muda imé sidroe cewek cukup lagak. Cok cowok seumpom lam parék, cok cewek peuplueng keu peulisi, nyan pih kon hukum. Meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée, hana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Tasawuf nyan soe beuet? Abu di Teupin, Tumin Blang Bladeh, Abu Kuta Krueng, Pesantren Lam Ateuk, Pesantren Ulée Karéng, Pesantren Matang Leumpang Dua, pesantren-pesantren jameun. Nyan tasawuf mak. Nyang keulhée, nyang keupeuet, meuhana tabeuet iéleumé mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureuëng akai hana akai mak, ureuëng Aceh hana akai. Karena iéleumé mantek, iéleumé meudawa. Somprot padé geukheun ulama mantek, huköm jih hareuem sampoe kiamat donya. Nyan ulama mantek. Pakon Teungku hareuem somprot padé? Di gata peureulée tapoh ulat sagai saboh macam. Peupasai maté cangguek, peupasai maté eungkôt seungko, peupasai maté eungkôt bacé, peupasai maté eungkôt krueb, peupasai maté-maté binatang-binatang laén nyang hana beusalah. Oman Teungku, hanjeuet lôn peugah ubat beumaté ulat bék maté cangguek ngon eungkôt. Maté naleueng hana maté padé, pakon jeuet tapeugah ubat. Maka ulama mantek, somprot padé teutap hareuem walaupun tak kiamat donya. Isinan kheueh kureueng tanyoe, hareukat geutanyoe mak hana beureukat, karena meuleset daripada iéleumé mantek. Ban geukheun lé ulama mantek hai, tieb-tieb buet dicen kon ka meucéh cangguek beuh, meunyoe cangguek dicen. Tieb-tieb buet panyang ôk kon ka meucéh preman beuh, meunyoe preman panyang ôk. Tieb-tieb buet pakèk keupiah kon ka meucéh teungku beuh, meunyoe teungku beuna keupiah. Tieb-tieb buet pakèk bajée jubah bukon sajak ibu haji, tapi meunyoe ibu haji beuna bajée jubah. Tieb-tieb buet ôn bayam, tieb-tieb buet sayur bukon sajak ôn bayam, tapi nyoe ôn bayam sayur, takheun keu mantek nanggroe siat. Tieb-tieb buet ureuëng Aceh kon ka meucéh PA, tapi meunyoe PA atra ureuëng Aceh, nyan mantek mak dan ayah. Nyang keujeuet meuhana tabeuet iéleumé mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Peuet boh macam ureuëng Aceh wajéb malém, geuboh nan tuha peuet lam gampông mak dayah. Nyan saboh punca nyang harôh taseumiké geutanyoe aneuk-aneuk muda, generasi-generasi akan datang. Maka jinoe mak taseumike. Andai kata tacok aneuk gadih Aceh tapeutamong lam meunasah, tacok aneuk muda Aceh tatamong lam meunasah, tatanyong Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana lé muphom mak. Meunyoe tabaca kitab masa ilai, daerah nanggroe Aceh nyoe leupah jai peumbohong deungon Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Hana laén nyang lôn seumah melainkan Allah. Na ka seumbahyang. Na luho tan asa, na asa tan mugreb, na mugreb tan isya, na isya tan suboh. Na ka seumbahyang. Peumbohong ngon Allah 70% dalam nanggroe Aceh. Kadang-kadang ka lheueh taseumbahyang, gohlom taseumbahyang walaupun umu 70 thon. Taseumbahyang hantom pre mak. Óh tapareksa doa seumbahyang, bak sami Allahu liman hamidah, gohlom peureunah taseumbahyang saboh watée. Kareuna pakon? Tameurunoe doa seumbahyang bak nèk manéh jameun roh biet-biet teuk. Hantom peureunah lé tapareksa iéleumé seumbahyang geutanyoe bak teungku-teungku gurée-gurée lawét nyoe. Teungku neuci deungoe sigoe doa seumbahyang lôn na beutôi teungku. Lôn tuan peureunah tuan keuhôi sigoe u rumoh lôn tuan ureuëng tuha-tuha na padub droe ureuëng inong mak. Hai syedara droe lôn miwa-miwa, Untuk keunan lôn meuhôi neucikheun mak sigoe, neucikheun miwa sigoe, ghairil maghdu, rot-rot meureudu gam geukheun. Nyan duek. Meunyoe tapareksa doa seumbahyang hai mak, ka 70 thon umu, gohlom geuteurimong seumbahyang lé Allah. Bak sami Allah mantong mak gohlom geuteurimong, walaupun nyan sunat. Nyang le ureuëng kheun sami Allah kiban. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyan nyang le ureuëng kheun. Nyan gohlom neuseumbahyang, walaupun ka na teuco neu 12 boh mak. Oman hai teungku, lagée nyan kukheun pakri nyang beutôi kiban, nyang beutôi meunoe mi. Sami Allahu liman hamidah, nyan man saboh. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Man bak sami Allahu liman, nyan man saboh. Nyang laén mil, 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 min syai'in ba'du. Peuet boh mil. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta. Lhée boh mil. Nyang keulhée min syai'in ba'du. Nyang le ureuëng kheun madum maté min mak. Gohlom neuseumbahyang, walaupun umu ka 60 thon. Oman hai teungku kiban cara teuma teungku lôn ka treb that ka lagée nyan. Singoh beungoh neubah laju mak, berarti droen singoh beungoh tamong mak. Peue tamong singoh beungoh tamong Islam. Nyan duek. Nyan duek. Nyan nyoe tapareksa masalah mubtadin ban saboh nanggroe Aceh nyoe pembohong deungon Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lôn ék saksi biet-biet Nabi Muhammad peusuroh Allah. Na ka seumeulaweuet keu Nabi, seulaweuet hareuem, seumbahyang hantom peureunah. Khauri mulod keu Nabi hareuem, pakriban kah ka ék saksi Nabi Muhammad. Sedangkan wajéb meuiman keupada Rasul dari Nabi Adam trok bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari Nabi Adam trok Nabi Muhammad hana tatu'oh atô, hana teusoe nan Nabi, geunyoe gohlom tameuiman keupada Rasul mak. Bayangkan dari Nabi Adam trok bak Nabi Muhammad wajéb meuiman keupada Rasul. Andai kata tacok aneuk-aneuk muda Aceh, aneuk-aneuk gadih Aceh mak tapeutamong lam meunasah. Tatanyong Nabi dari Nabi 25, dari Nabi 25 sampai bak Muhammad, han jeuet jaweueb lé aneuk jinoe mak. Bék lé takheun Nabi Muhammad nyang sidroe, hana teusoe. Nabi laén nyang ka trok keunoe u Aceh. Nabi droe gohlom jeuet tajaweueb, nabi laén keu-26 ka trok u Aceh mak, nyan duek geubonan Millata Abraham aliran sesat. Ulôn tuan salah sidroe ureuëng peuucab dua kalimah syahadat Millata Abraham dalam Meuseujid Raya Padub Buleuen ka u likot, nyang geupeuucab lé Doktor Muslim Ibrahim, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Jeumeulah Millata Abraham lam Meuseujid Raya mak 130 droe, nyan teupeusyahadat. Teupeusyahadat kon dimeusyahadat. Teupeusyahadat ngon dimeusyahadat laén-laén, saban that-that lagée takheun teurngieng ngon teungieng. Hai peue that ka kalon nèk inong nyan nikah, hana kukalon teungku, mana gua kabreng keu meunan, kon lôn ngieng teungku, teurngieng. Jadi meunyoe teurngieng nyoe hana sengaja, nyan Millata Abraham baroesa di Aceh teupeusyahadat, belum tentu dimeusyahadat. Jeumeulah 130 droe mak. Millata Abraham nyang na dalam nanggroe Aceh nyoe jeumeulah 700 droe leubeh kureueng tan. Aceh Rayeuk ngon Kota Madya jeumeulah Aceh Millata Abraham 210 droe. Aceh Pidie bacut kureueng 200 droe. Gohlom Aceh Utara, lom Aceh Timu mak. Meurajalela dalam nanggroe Aceh mak dan ayah. Millata Abraham lewat pesantren-pesantren terpadu lam trok-trok lewat nyoe lheueh tsunami. Lagée pesantren Blang Bladeh, pesantren Samalanga, pesantren Ulée Titi, pesantren Lam Ateuk, beumaté mai lewat Millata Abraham mak. Nyan pesantren ulama-ulama Aceh mak. Lewat pesantren-pesantren terpadu, itamong aliran sesat keunoe u Aceh mak dan ayah. Contoh Jalan Blang Bintang. Jalan Blang Bintang sampéng pesantren Teungku Abdullah dipeudong saboh Millata Abraham. Rumoh sikula aliran sesat, rumoh sikula terpadu. Peukureueng iéleumé daripada Teungku Abdullah. Kitab kuneng carông, kitab Jawoe carông, bahasa Arab carông. Peukureueng iéleumé Teungku Abdullah. Peue pasai jak peudong pesantren saboh tri sampéng pesantren nyang kana. Rupanya tujuan dineuk peutamong agama-agama barô mak. Nyang keujeuet seun-seun bacut meukeusut karab basé, dipreh-preh ulama teungeut nyang ubit disuet gambé. Jadi keubetulan di sinan na sidroe ibu geupakèk leuweuli, kantong leuweuli nyang hana jeutan di dalam. Dicang-cang nama Allah, dicang-cang nama Nabi, dipasoe lam kantong luweue. Saboh langkah geujak lé ibu nyan rhot sikrek, saboh kancang langkah geujak rhot sikrek nama Allah, rhot nama Nabi meucacah-cacah. Geukalon lé ureuëng geutanyoe guru nyang calon geujak meungajar guru keunan, daftar guru geukalon nama-nama Allah cang-cang. Watée nyan geuteuha rahsia, geuneuyak teut lé ureuëng Montasik baroesa, geutham lé Gubernur Aceh Irwandi Yusuf. Kana pakon geutham? Keubeue hai tem tarek langai blang, peue pasai tiat teut weue. Keubeue nyan tapeuteubiet lam weue, weue bah lagée sot tapeutamong keubeue laén. Maka geuseulamatkan baroesa nyan rumoh sakét, bukan rumoh, rumoh sikula terpadu Jalan Blang Bintang mak di Banda Aceh. Nyan ban aliran sesat nyang ka trok Aceh. Masalah aliran sesat jih hana peue-peue, pakon? Karena aliran sesat nyan kadang-kadang tadrop keutua mantong, nyang laén tateumeung keudroe, hana that susah. Nyang cukôp ceulaka daerah nanggroe Aceh mak, sesat tanpa aliran, nyang merajalela di Aceh. Sesat tanpa aliran, i rumoh ulôn tuan na, i rumoh keuchik na, i rumoh imum na, i rumoh bupati na, i rumoh polisi na. Sesat tanpa aliran, nyan hana meusoe drop lé daerah Aceh mak. Teuh teungku sesat tanpa aliran. Watée konflik Aceh uroe nyan ureuëng jak u meuseujid raya meudoa teungoh malam jak klik-klik teumasok ulôn tuan. Teudong mata meuhantri bak binéh jalan jak mo akek lakée Aceh nyoe beudamai. Klik inong agam, "Ya Allah, ya Tuhanku, Aceh leupah le roh darah. Neupeuaman, ya Allah, Aceh nyoe damai, ya Allah, Aceh. Kamoe hai meuteulé seksaan-seksaan nyang ipoh ureuëng di teuntra, ikoh ngon geupunyueng, diwiet pha, nyang macam-macam nyang pat bak rumoh gudong hai meuteulé, ya Allah, neubi Aceh nyoe beuaman." Geujaweueb lé Tuhan, "Hai ureuëng Aceh, seupôt doa kuteurimong malam nyoe. Dikah kajak klik-klik lam meuseujid raya kalakée doa bak lôn untuk kupeuseulamat Aceh. Mak keuh, aneuëk keuh, meulintée keuh, dijak klik lam meuseujid raya lakée doa bak lôn Aceh nyoe beuaman. Lakoe keuh jak mo bak lôn lakée doa malam nyoe, kiban kuteurimong doa kah meutuwah." Jih aneuëk dara kah teungoh ipuseng lé awak agam di ujong batée hana kalon. Aneuëk agam kah teungoh jak puseng inong ipat lampu hana kalon. Aneuëk muda Pidie aneuëk kah teungoh ipuseng inong lam batée iliek. Teuduek dalam blang, teuduek ban saboh nyan. Alèh ureuëng tuha kah kadang-kadang geupeurkosa aneuëk yatim, geupeurkosa aneuëk manyak. Seupôt doa kuteurimong malam nyoe. Nyan dikah teungoh kameudoa bak lôn, jih aneuëk agam kah malam na katham, jak mé lunte keudeh ujong batée. Nyan sesat tanpa aliran, hana soe drop lé mak di Aceh. Nyan duek merajalela. Masalah meudatak beuraham teuma ngon Aceh hana that peue-peue, nyang cukôp ceulaka sesat tanpa aliran. Ban saboh nanggroe Pidie nyoe mak dan ayah, reuloh mandum. Nyan duek. HP zalim kelas kakap. HP zalim kelas kakap. Tapi peunteng donya akhirat. Pakon peunteng donya akhirat? Mak geutanyoe sakét lam rumoh sakét Medan. Di SMS, "Nyak, mak dalam keadaan koma. Beurangkat neuk laju u Medan." Langsong mak taék moto tabeurangkat u Medan. Karena tameu-SMS lam HP mak tanyoe sakét. Alèh gurée geutanyoe di Samalanga, kadang-kadang sakét, taplueng Samalanga. Teungoh tabeuet kadang-kadang surah kitab hana phon, ta-SMS gurée, "Teungku, meunyoe meunoe surah jih kiban?" Geubalah langsong, peunteng donya akhirat. Tapi zalim kelas kakap. Meunyoe HP nyoe ipakèk di teuntra dan polisi, teuntée saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geupakèk di teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe geupakèk di pemborong, masalah bangunan. HP nyoe geupakèk di toke, masalah dagangan. Meunyoe HP nyoe geupakèk di pelacur, untuk apa sih? Untuk apa? Meunyoe HP nyoe ipakèk lé peulacur agam, ipakèk lé peulacur inong, untuk peue bèk tatanyong nyak? Na neuteupeue mak keupanjangan daripada peulacur? Peulacur na neuteupeue keupanjangan? Meunyoe ka takheun keu ureueng inong peulacur, hana payah kheun lé keu ureueng agam. Keupanjangan daripada peulacur, pelayan lelaki curang. Lagèe takheun, kenapa dinamakan ibu? Ibu ikut berusaha. Ureueng agam geujak u blang, ureueng inong intat ie u blang. Ibu ikut berusaha. Keupanjangan daripada anak, ayunan keluarga, sama-sama tameujaga-jaga. Mandum na keupanjangan. Keupanjangan daripada peulacur, pelayan lelaki curang. Hana payah kheun lé keu ureueng agam. Meunyoe ureueng agam payah takheun pewacur, pelayan wanita curang. Hana payah kheun lé. Ka mada takheun keu ureueng inong. Meunyoe HP nyoe geumat lé peulacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah-mah. Hana treb lé. Gohlom na sidroe dukon pakèk ileumèe hitam nyang jeuet geucok aneuk gadih éh teungoh-teungoh ma ngon yah. Nyoe yah, nyoe aneuk gadih, nyoe ma. Gohlom na dukon mampu geutarek aneuk gadih nyan keudeh luwa. Beudum ék tinggi ileumèe gobnyan. Dukon di Indonesia hana mak. Watèe gadôh Yusuf Barun ngon Bantali, PT Aceh Kongsi, seluruh dukon geuundang Jakarta lé Menteri Perhubungan. Soe saja nyang teupat janazah Yusuf Barun ngon Bantali, kamoe bri hadiah, kamoe bayar haji ban saboh keuluwarga. Hana dukon nyang muphom masalah Bantali ngon Yusuf Barun mak. Barosa geuteumeung bak geutanyoe di ateueh glé gumpang, mantong jeuem bak teuleueng rungka peusawat mantong lam glé mak. Hana dukon. Hana dukon nyang jeuet jicok aneuk gadih éh teungoh mak ngon yah mak, keucuali SMS. Hebat mak HP, bèk neupike-pike. Dan gohlom na bupati mampu geularang HP bak aneuk. Gohlom na guru-guru sikula mampu geularang HP bak aneuk-aneuk sikula jinoe, keucuali teungku dayah pesantren. Teungku dayah ék geujaga aneuk murit mak. Bak dayah hana pramuka. Aneuk dayah hana geulet aneuk murit lam glé keudeh jak main pramuka trok sigoe minggu, keucuali rumoh sikula mak. Dayah ék geujaga. Suboh ék geujaga, Isya ék geujaga, Leuhô ék geujaga. Nyang keujeuet, pigilah pigi pada ngaji dan sekolah. Janganlah nanti ibu bapa yang bersalah. Jak beuet ngon jak sikula mak bandua boh jih peunteng. Tapi nyang leubeh peunteng jak beuet. Keudua sikula. Pakon leubeh peunteng jak beuet? Tacok aneuk tajok bak dayah 3 thon. Andai kata geutanyoe tawoe bak Allah, aneuk nyang iduek ulée mak. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ij'al lisanaha fasihan wa balighan indal jawabi minas su'ali min Munkar wa Nakir. 3 thon. Tacok aneuk tajok bak rumoh sikula TK 3 thon, belum mampu didoakan wahai bapa mak. Karena hana pelajaran agama bak rumoh sikula. Peue teuma nyang jeuet teungku? Lheueh seumbahyang Maghrib, lôn tuan lakée meu'ah kepada ibu-ibu TK, bapak-bapak TK. Nyang na jeuet di lheueh seumbahyang Maghrib, nyan aneuk lôn tuan. Ayah mau deungoe nyanyi, yah. Mau nak? Silakan nyanyi. Idong aju aneuk ikeue TV, imeunari lé phon. Kalau ayah mau mandi, mami nyang bawa sabon. Kalau ayah sudah pergi, mami rawon-rawon. Nyan keuh nyang jeuet. Tapi peunteng rumoh sikula TK untuk tes mental miet. Nyang keujeuet jak beuet ngon jak sikula bandua boh jih peunteng. Tujuan tajak beuet, bék roh tapeungeut gob. Tujuan tajak sikula, bék jih peungeut lé gob. Maka geucalon pimpin di Aceh, pimpinan gubernur Aceh akan datang, dari gubernur sampai camat, sampai keuchik, beuna iéleumé bandua boh macam. Panyang that geujak beuet hana jak sikula, hanjeuet keu pimpin Aceh. Pakon? Gobnyan han geutem peungeut gob kareuna hana geujak beuet, tapi gobnyan jeuet peungeut lé gob kareuna hana geujak sikula. Aneuk panyang that-that geujak sikula, hana geujak beuet, hanjeuet keu pimpin nanggroe Aceh mak. Pakon? Gobnyan geutem peungeut gob kareuna hana geubeuet, tapi gobnyan hanjeuet peungeut lé gob kareuna hana geujak sikula. Jak beuet ngon jak sikula bandua boh jih peunteng. Bandua boh jih peunteng. Nyang keujeuet meunyoe HP nyoe dimat lé ureuëng ka peureunah jak beuet, walaupun sikula SMP, SMA mak na ngon peurtahankan. Nyang keujeuet leubeh peunteng jak beuet, nyang keudua sikula. Meunyoe ureuëng jak sikula dasar ka na beuet, insya Allah HP nyoe seulamat mak. Seulamat. Meunyoe neubeudôh neujak keunan u peukan, u peukan peukheun keunan u teupi raya mak, jak mita ôn bayam nyang gét hana teumeung lé mak. Neubeudôh neujak u pasai eungkôt Beureunuen jak mita eungkôt surai bai teungoh laôt mak, nyang gét gohlom keunong éh payah mak neuteumeung. Meunyoe neubeudôh neujak bloe ija, ija palikat mak nyang lagak that-that peuneugok India payah neuteumeung lam peukan mak. Kareuna pakon? Payah bak tateumeung barang ka useueng that. Leubeh mudah neujak mita porno lam HP aneuk sikula mak. Aneuk-aneuk droe daripada neujak mita ureuëng phon keunoe keudeh mak. Mangat that mita porno. Dari SMP, SMA. Mungkin kadang-kadang ban tabaca koran, seorang kakek diperkosa seorang gadis umur 16 tahun, kakek umur 70 tahun, bit kurang aja Aceh ka keuneuk kiamat nanggroe ureuëng tuha ka geumeuzina. Nyan lam koran, tateumeunak ngon khieng. Kareuna pakon? Ureuëng tuha geupeurkosa aneuk gadih 16 thon umu, iteubiet bak koran, tateumeunak donya nyoe karab kiamat. 70 thon umu mantong geumeuzina lam uteuen, ka geujak hu macu incah baroe sa uteuen teupi raya ureuëng ka 70 thon umu. Hana that peue-peue mak, hana that peue-peue. Kakek 70 thon umu geujak hu gadih lam uteuen hana that peue-peue mak. Pakon? Umu geuh 70 thon ka. Mungken meunan geuudeb 13 thon treuk mak. Kadang-kadang leubeh bak 13 thon, taduek ramé-ramé, tabeuet Yasin dan beurijang itak lé geulanteue mantong, kareuna ka tuha geuh. Ureuëng tuha geumeuzina sigoe-goe lam uteuen, sang hana that peue-peue. Nyang cukôp ceulaka mak, adék-adék lôn, aneuk-aneuk lôn, aneuk-aneuk inong, aneuk agam, dari SMP mulai kah ka meuzina, SMA kah ka meuzina, kuliah kah ka meuzina, padub thon treuk aneuk meuzina lam nanggroe Aceh nyoe. Padub thon treuk. Kamoe tuha meuzina sang hana that peue-peue. Nyang cukôp kurang aja bak SMP phon mulai meuzina mak dan ayah. Nyata takalon ban saboh nanggroe. Hana that peue-peue lé. Lusa ka keumah geuh. Gata-gata nyoe dari SMP phon tamulai zina. Lôn kalon aneuk muda duek honda, aneuk inong hana lé malée wa bak kok aneuk agam. Geuboh awak agam lam ateueh honda teuraja. Nyan sesat tanpa aliran ban saboh nanggroe Aceh mak jeuet rasa. Hana lé malée. Nyan duek. Ulôn tuan padub buleuen ka u likot.